Tini oro program wngkha belai khe specially khub naithokma chini Assam Rifles ni torof theke chwng oroni je bororokno tam khe tongkha, tam khe tongya, ei je chwrairok ba onek lama hamya mo hai himwi tongmani tongo, nwngmani chamani khetre, hingkhe aborokno chwng borokni torof theke bujukna hinwi phaimani. Hingkhe parao tai kisa development, ei je chwng sikha dik diya, aborokno chwng tam khe tai kisa unnoti khlai talang manno. Hingkhe aborokno bujukna hinwi tini chini force ni Assam Rifle torof theke chwng phaikha, chini sir song bebakno oro borokni team phaijak, hingkhe borokno belai kheno hambai ma rwo. Tamo hwnkhe omo hai khe jaga jaga thangwi force rok parani borok no taisa development botwi bahai khe tam khai bunani abo mo hai khe nai phwrwngo. Hwnkhe tai tabuk chini elaka o tomo sobse bwskang nukjagwi tongo. Chwrai wngthwng, tini sikla porinai rok wngthwng, college o porinai wngthwng, drugs, injection rok, hamya rok ma hai khe chai tongmani aborokno bwskango chwng teibo bondo da khlai mano. Teibo kwrak khe chini o je parani borok rokno omo hai rokno saklainani bagwi borok tini oro phaimani omo hai kha. Hingkhe tabuk borokno omo hai khe belai kheno hambai ma rwo. Sob somoi mane somoi somoi omo hai khe phainai chini para rogo ba onyo omo hai bekor jaga rogo thangnai bujungnani bagwi borokno ang belai kheno dhonyobad rwo tei borokno onurodh khlaio. Hingkhe ta kaisa chwng omo hai chini torof theke chwng borokno appeal khainai. Hingkhe omo hai jaga rogo onek bemar borok, kwrwi borok naimiya tongo, rang puisa kwrwi. Hingkhe omo hai rok borokni torof theke chini phuji bo to omo hai kotor kotor doctor tongo, MBBS omo hai khlaijak rok. Hingkhe borokno chwng sanai ki omo hai chini yang para rogo phainai medical camp khlai jang khe tei subida wngnai omo hai rok hinwi chwng borokno appeal khainai. Amchai khe bo amchai wngna mo tini khlaimani? O, tini ni mo hwnkhe Bisramganj chini Bisramganj Adibasi Colony. Chini o parani bumung kha Adibasi Colony, Bisramganj. Omo hai hinwi chini omo bujak. आज हमारा ये आसाम राइफल का चाइल्ड अब्यूज़ का एक प्रोग्राम था, जिससे हमने जो है ये अपना आदिवासी बस्ती में ये प्रोग्राम किया और हमारे को बहुत अच्छा लगा। काफ़ी लोगों ने इसमें भाग लिया, लेडीज़ भी आया, जेंट्स आया और हमें बहुत अच्छा लगा। हमने यहाँ पर जो भी बच्चे स्कूल में जाते हैं और किस प्रकार से उनको स्कूल में भेजना है, बच्चों को किस प्रकार से कपड़ा पहनाना है, उनके बुद्धि के बारे में विकास कैसे हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, उसके बारे में माँ पिताजी को हमने भी अवगत कराया कि आपने बच्चों को अपना स्कूल में टाइम से भेजना है, ताकि उनके दिमाग में कोई गलत भावना ना हो। आजकल के बच्चे जो है अधिकतर नशे का शिकार हो रहे हैं, इसलिए इसमें जो है माँ बाप की सबसे ज़्यादा अधिक भूमिका रहती है। तो इसलिए हमने यही बताया कि हर माँ पिताजी को अपने बच्चों को जब भी स्कूल में भेजते हैं तो थोड़ा सा वो उनके बारे में जाने कि हमारे बच्चे स्कूल सही पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है, ये बच्चा गलत संगति में तो नहीं जा रहा है। तो इसी के बारे में हमने एक प्रोग्राम किया था ताकि हमारे आने वाली जनरेशन अपना सही विकास कर सके और गलत संगति में ना पड़ सके।